Daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvedesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu Kandri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 487 ja enne kui me selle saate salvestama panime, siis poisid rääkisid aktsiatest. Mm-hmm. Me oleme jõudnud sellesse punkti. Ma lõikan selle sinna lõppu sisse. Bonusprogramm. Bonusprogramm. Aga te ei pea sellest maksma. Mm-hmm. Me ei pidime osta sakseid. Saate teada, kui palju Andri kulutas, et seda boonusseksiooni teieni tuua. Ma tegelikult ostsin täna 250 euro eest Nvidia aktsiaid ja siis Ahto kasutas ma sooduskoodi, et ma sain 0,1 aktsiat tema kulul ka veel võtta. Nice. Ja siis sa räägid kogu aeg, et sul raha ei ole. Mina vaatsin siis, kui kõik oli punases, kõik olid nukled, siis mõtlesin, nii tore on olla, kui ei, midagi ei ole punases. Jaa, selles suhtes, et kui sa aktsiaid ei osta ja nendel silma peal ei hoia, siis elad ilusamalt mingis mõttes. Mul selles mõttes see eilne kukkumine on pohkui, sest ma vaatasin, et mu keskmine Nvidia aktsia ostu hind oli 31 eurot, nii et nagu 130 peal kukub soti peale, ma ostan siis juurde. 300% kasumit, näe. Oh jah, no tõesti. Võite jätta kommentaarid. Võtta tegelikult selle peaks siin kohal ütlema, et tegemist ei ole finantsoovitusega. Video lendab mingisugune finantsinspektsioon peale. Aga me ei olnud isegi mingit soovitust teinud. Yeah. Kas see peab tegema niimoodi? Ja see peab vist üks kõik sellest. Üks kõik, kui sa räägid aksetest. Aga me võime teha soovituse, et kui on valida, kas Ubisofti mängi või aksia. Siis vali aksia. Ja nüüd tuleb ka mingi case sellest. Ma ossin uue Assassin's Creed'i, see oli jumala pask. Aga see tuleb alles välja, see on novembris, siin on aega. Ma arvan, et enne suudab päris pelisitnemaks muutuda, kui need Ubisofti mängud. No Star Warsi Outlaws on varsti tulekul. Aga kui ma teen nagu see finantssoovitus on see, et ärge investeerige. Siis nad saavad siin selles kohtuse kaevata, sest et neil jäi tänu selle raha saamata. Aga kui ma ütlen, et investeeri ise endasse. See on mingisugune pihkupaneku nalja. Ei ole, kas see on loophole? Ei, see on see Deus Exin oli vaata need küberneetilised. Aga siis ta ikkagi selles saab ka siin kohtuse kaevata, sest et sa sisestasid talle, et ta on nagu võimeline, aga tegelikult ta oli loll kui laua jalgid ja mitte millega keelus hakkama. Ja siis sa ütled talle, et jah, et osta see järgmine koolitus endale, sest et sa investeerid ise endasse. Aga tegelikult oleks võinud lihtsalt minna poodi osta õlut. Longerot. Või longerot. Ma olen viimasel ajal longero lainel olnud, päris hea on. Mina olen viimasel ajal nii vähe alkoholi olnud, et endale hakkab ka imelik juba. mul hakkas imelik, kui ma lõin kokku, et ma eelmisel kuul jõin 5 longerat. Oi, blä. See oli see, miks sa saatesse juhnud ühele kord. Ma ei tead, et täna on alkasside saade. Ühesõnaga, jätke kommentaaridesse, kas teie investeerite, millal te viimati longerot jõite ja muud säärast. Igatahes eelmise saate alla jäti sellised kommentaarid. YouTube'is Smells Like Racing kirjutas mitme erineva teema peale. News Tower aastal 2024 kõlab väga saanasena Mad TV aastal 1992 mänguga, kus ajalehe asemel tuli televisiooni juhtida. Project High Rise 2016 sai inspiratsiooni mängudes Sim Tower 94 ja Youth Tower 98. Kõigil neil samasugune külje pealt korruste vaade. Ühte mängu, mis demod jälle popiks tegi vast polegi, pigem võib tänada Steam Next Festi, mis on viimasel ajal jõhkralt suureks läinud. Siin mina küsiks kohe vastu, et kus kohast Valve mõtles, et davai, teeme demod Steam Next Festile. Ma arvan, et seal peab ikka olema mingisugune tõuka ja enne ees. Gabe näeb tulevikku. Mitte, et demod oli vanasti normaalsus. Yeah. Gabe on nii vana mees, et tema mäletab, mis oli vanasti. mingi vahe ei olnud. Ei, no, selles suhtes, et see 2010 või enne natukene sealt alates need demod kadusid ära, aga minu mõelest varasemalt oli nagu kogu aeg igal mängul demo. 2005 oli kindlasti. No üldiselt ikkagi... No see ükki Xbox 360 ajast ja seal oli ikka päris palju demosid. Mulle meeldis ikkagi see kunagi see sinu blogi rubriik demopede. Mulle ma pärast tegin demomeheks ümber.
sest et woke culture. Ma ennetasin woke ajast, et aga see tundus nagu siuke... Kas sa hakkad nagu keib? Siuke asi, mis võiks olla mitte nagu selline. Demopede või? Demopede, jah. Mine sa tea? Demo heteroseksuaal. Demo, oh, või see on veel hullem. Demo oma soihar. Demo kodanik. Demo kodanik. Mm. Kuidas oleks see, kes ei defineeri ennast kuidagi moodi, kuidas see oleks? Demo slash them. Demo them. Oi jah, demo them jah. Demo them. Võt siis. Discordis Tonissim kirjutas, et viimane Viljandi külastus oli aastaid tagasi kolleegidega Ugalasse. Kolleegidega Ugalasse. Ma pole kindel, et enam kumbagi tahan. Ei kolleege ega Ugalasse. Aga kolleegidega motopäevadel käia muidu on tore. Mulle tundub, et kui nagu Ugalasse minek on, siis on nagu raudpolt, et sa läheb lihtsalt nii lappama ära, et kui sa sinna teatrisse lõpuks jõuad, siis on nii mällis lihtsalt, et... Mina käisin viimati Ugalas, kui ma olin 15 aastane ja ei joond ennast teel sinna täis. Mm-hmm. Siis sa elasid Viljandis. Jah. Yeah. Kas Ugalas oli see kiilakas tüüp, kes jälgis oma alluvatu? Ei, see oli Pärnu. Mina ei tea. Pärnu Endla oli see. Aa, kõrvalt Endla ja Ugala kõrid lähevad sassi kogu aeg. Vah, üks sama. Sama, kõik, mingi teater ühesõnaga. Kohe näha, et kultuursed inimesed. Ei, jah, jah. Kui tihti sina teatris käid? Mina ei käigi teatris. Autokoolis ka ei käi. Mul ei ole lupa. Kultuurist rääkides The Religion kirjutas, see No Man's Sky asi on minu meelest ka core gameplay pooles sama, mis 2016. Tõenäoliselt. Nad peaksid mingid dünaamilised questid / konfliktid tegema, Pirates vs. Marines, suured kosmoselahingud ja nii edasi. Hea soovitus. Mingid ekspeditsioonid tulid mingi hetk, küsimärk, aga need on mingi seasonal content tüüpi värk, mida järgi mängida ei saa. Tundub jabur. Ma otsin kusjuures eelmine kord jäi mainimata, avastasin, või mitte avastasin, lihtsalt teebeleid ette igal pool, iga planeedi peal on keegi jätnud mingisuguseid kaste ja siis osad kastid on siis avatavad, kui sul on season pass. Ah, jee. Yeah. Et siis, raha ei haise. Ma ei tea, et selle season pass on üldse. Tuleb nii välja. Mina kas, ka ei vaadanud. Kas see season pass ainus eesmärk on avada kaste või? Ma ei tea, oota, vaatame, googeldame kiirelt äkki. Sest, no, season päriselt, ma mõtlesin, et sa ostad selle mängu, sa saad neid update, mis nad lasevad, aga et sul on lausa võimalik season passi investeerida, see on küll midagi uut. No kuidagi nad peavad ju rahastama seda, et nad need uuendusi teevad. Ma ei usu, et see mäng nüüd nagu nii hästi ka müüb. Ma tahaks arvata, et sellel mängijaskond on ikka päris suur ja et seda ikka austetakse. Ah, see oli Battle Pass. Battle Pass. Vaheti ei ole. Mm-hmm. Põhimõtteliselt sama. Think about it. Expeditions are timed events with a tiered reward system, but instead of having to grind for no man's box of or outright buy it, you're given a unique scenario to play and complete challenges. And it doesn't take hundreds of hours of grinding to complete. And there's no boring filler rewards. Oh, see on trigger word. Eks siis põhimõtteliselt terve mängi see on boring filler, aga nagu seal. Et siis nagu aga selles ei ole. Okei. Okei. Okay. Ja Loolaid kirjutas, et väike callback Eesti mängudega seoses tänu sellele, et podcastist käis kunagi läbi jutt mängust Digested, õnnestus ulme nohikute mälumängul anda õige vastus aegna ja mäng ära võita. Palju õnne! Tubli! Auhinna võib saata sinna... me oleme ka osa sellest auhinnast. Tsikupilli erinevatesse pakkeautomaatidesse. Ning sellega ei lõppe kommentaarium, sellepärast, et Tanel kirjutas meile meili suur aitäh sulle kohe eos ette ära ning kiri ütles nõnda jälle mitu teemat. Tere kutid! Kas ega maale, kas see on HD Tanel või? Ei, okay. Teine Tanel. Alustaks sellega, et teeks Nelele kõva aplausi, kuna ta on ainuke naissu esindaja, kes käib Level 1 podcastis kõige rohkem. See on hästi imelik lause sellepärast, et kõige rohkem saab alati ainult üks inimene käia, sest et kaks inimest. No viik saab olla. Tervitusega minu poolt Viljandile, enamus mu suve vaheaegu möödus seal vanavanemate juures. Vatsis. Ma küll ei tea miks, aga Hitman Blood Money on mu lemmik siiani, mitte et teised osad kehvemad oleksid, üldpildis meeldivad kõik osad mulle.
Demode koha pealt, kui ma ei eksi, siis Dead Space Remake ja The Quarry tõid endaga ajalise game traiali 1-2 tundi ning peale seda hakkasid demot olema uuematele mängudele, nagu näiteks Immortals of Aveum ja nii edasi. Need on ise ka uued mängud, nii et need demod tulid ikka natukene varem, ma arvan. Ma ei ole üldse rahul sellega, et Robert Downey Jr. Mängib uut karakterit Dr. Doomi MCU's ning sellega on nõus 56,4% inimesi IGN küsitlusel Right Move, Wrong Move. Usun, et ütlen kõigi eest, et meie südames on ta Iron Man ning kui MCU kuidagi Iron Mani tagasi tahaks tuua, siis mängiks ta kahes rollis küsimärk, see oleks väga veider. Samas see multiversum aitab seda veidrust natuke vähendada. Ma ei usu, et nad Iron Mani tagasi tahad tuua. Ma arvan, et see on kulisside taga, nad on arutanud seda kindlasti, aga nüüd kui nad teevad tuumi temast, siis võib-olla tõesti mitte. Aga sa oled alati kellegi noorema, kenama ja mitte nooruspõljus narkari olnud. Ma arvan, et see viimane ei mängi rolli. Ei mängi või? Praegu kindlasti mitte. Ta on nii ammu juba olnud seal. Mis ta saab mingi 80 milli või? Või ma mäletan seda? 80 milli, millest poole narko olla. Ei, yeah. Ei, ta on korralik nüüd. Aga selles mõttes, et tegelikult on ta ju tuntud netleja ja... He's expected to make more than 80 million US dollars for his return to the MCU. Täitsa pekkis. Selle ühe rolliga siis või? Pärsas! Jah, aga ma ei tea, kas see on nagu mitme filmi peale ma eeldan. Minu mõelest Rock mingisugust asjadega teenis ka päris palju. Ka mingi 80-100. Mõtle selle peale, et need tüübid teinevad ühe rolliga rohkem raha kui meie kogu elu peale kokku. Jah. Mitte ainult meie. Kõik. Terve Eesti. Saate koha pealt proovi, kas saate kaks naist külla kutsuda üle osa kolm. Ilmselt kolmekesi nad peaks siis kogu saate ise ära tegema, kuna stuudiosse üle kolme vist ei mahu. Aga mis sellest äge oleks ikkagi Curse Power. Kas meil oli vist kunagi mingi trükkute podcast? Streame tegid. Ah, nüüd ei teinud podcast või? Ei. Me vist mõtlesime selle peale, aga ei jõudnud selle ani. Tiivani tiivad. Yeah. Siiani on toredad saated. Siiani. nagu alati kõike head ja paremat teile ning nautige suve, kuniks seda on. Aitäh, Tanel. Aitäh, väga Tanel. Väga lahe on saada meile. Eks siis, kuna ta oli teine Tanel, siis on ta 2K Tanel või? Parem Tanel. Parem Tanel, okei. Okay. Mm-hmm. Aga nagu latt on madal, olge maust. Mitte öelda Taneli kohta halvasti midagi, lihtsalt latt on madal. Ütleks, et tegemist oli kõige parema Taneliga. Kõige parem Tanel. Tegelikult Tanel Toom on ka päris lahe. Jah, jah, eks tole. Rohkem Tanelid ei tea. Mm. Skaala teises otsas on see TikToki Tanel, ma ei mäleta, mis tõekõrdi nimi oli. Ma ei tea TikTokist mitte midagi. No näed, siis sa oled juba võitnud. Ma arvan, et sul läheb elus päris hästi. Podcast@level1.ee on see aadress, kuhu te saate meile saata, täpselt nagu Tanel seda tegi. YouTube'is, Discordis, Facebook'is, Twitteris, Instagramis, igal pool mujal saate ka nüüd kommentaari jätta ja öelda välja, kes teie arvates kõige parem Tanel on. Võt, aga... Räägime mängudest, Andri. Jaa. Sina oled ka mänginud, videomängu. Mina võtsin Gamepassis üks asja ette nagu Kriis. Mm-hmm. Kriis, ja see on siis, peab prantsuspäraselt hääldama. Sest et millegi pärast osad ütles Kriis selle kohta, aga tegelikult see on prantsuskeeles hall. Mm-hmm. Hästi lahe platformer. Ma lugesin taustaga natukene endist Ubisofti töötajate poolt tehtud. Vähemalt kaks neist kolmest olid endis Ubisofti töötajad. Selle pärast mulle see nii väga meeldis. Jah. põhimõtteliselt platformer mõistatusmäng videomängu luuleks nimetaks ma seda, sest et ta ei ütle mitte midagi, ta ei räägi mitte midagi, aga lihtsalt sa koged seda igasuguseid mõistatuste lahendamise asju ja visuaalselt näeb minu mõelest väga-väga lahe välja. Ta jätab mulje nagu ta oleks käsitsi, et see kunst oleks nagu käsitsi tehtud igasuguses need pesivärvi asjad, aga tegelikult ei ole. Tegelikult on see ikkagi labane arvuti graafika, aga pohkui. Ongi põhimõtteliselt, oled väike türuk, kes kaotab keele ja siis ta jookseb ringi mööda maailma. Väga, väga kunstilises maailmas on. Surma pole võimalik saada, mis mulle eriti meeldib. Mis hästi mingi põnevaid asju veel lugesin selle kohta, oli näiteks see, et see mäng tuli 2018 aasta kõigepealt välja Nintendo Switchile ja Mac OS-ile. Eks siis... Ta oli Apple Arcade'is, oli
ja siis ta tuligi iOS-ile tuli ka ja kõik mingi asjad ripuradapid järgi ja kui kõik üle endasid selle mängule 90, siis mis te arvate, mis keskmise sellele mängule IGN andis? Mingi 7 äkki või? 6,5. Mis mõttes? Yeah, et, see oli reaalselt, see oli üks esimesi või isegi oligi esimene Switchi mäng, mis ma endale ostsin. Okei. Okay. Igal juhul käi päris IGN. Sa ei tea mitte munnigi. Sa ei tea, mis on hea. Yeah. Umbes kaua sa mängisid seda? Sõike mõned tunnid, aga ta ei ole üldse pikka. See on mingi 7 tundi vist on kokku äkki vähem. How long to beat järgi isegi lühem, mingi 4 näites minu mõelest. Oh. Ma ei mäleta, ühesõnaga ta väga pikki on, aga ta oli piisalt pikk. Aga see mäng on hea, fantastiline. No kõik mingisugused Journey ja suksed asjad, mis me teame, need kultusmänge. 3,5. 3,5 isegi. Completionist on 6,5. No Allan oli siis 7. Ma ei mäleta, võis olla 7, sest ma üritsin seal suht kõik asjad ära teha. Aga lihtsalt mulle nagu meeldiski see, et on nagu nii suuke, noh, mitte mingisugust sisse viska, et mitte midagi ole, et sa lihtsalt hakkadki kulgema ja põhimõtteliselt kogu oma selle mängimisajal õpid, mida tegema peab ja kuidas tegema peab ja lihtsalt suuke hästi mõnus kulgemismäng. Ja noh, see, mis kellele ei meeldiks laheda platformerid. See on ju tore, see on positiivne. Täna on jälle taas põhjust rääkida natukene Eesti mängudes sellepärast, et Korter 1996 sai demo, mida ma mängisin. Ja kui oleks vaja nagu sellist back of the box quote, siis põhimõtteliselt oleks Unpacking meets Silent Hill for the Room. Aha. Ma ei tea, see mängu pealkiri tekitab kohe minus sükse ebameeldiv tunda, et sükse 96. aastal on kuskil Lasnamäe korteris. Põmst, jah. Eks siis põmst oledki? Põmst oledki. Okay. See on lihtsalt vahetud nagu need ekraanide vahel, mis on erinevad toad. Ja siis avad kappe ja otsid sealt asju ja paned asju kastist, paned kuskile õigesse kohta. Ja siis mingil veidral põhjusel on su riiete kapis mingi portaal, mis viib siin... Narnia vä? Narnia, mis viib siin põhimõtteliselt nagu veidritesse, koridoridesse, kus sa saad teistesse tubadesse. Ah. Narnia, jah. Kas on siis nagu põhimõtteliselt mingisugune piilu ja slash per verdi kappe? Jah, ainult, et mitte ühtegi inimest pole kodus. Seda enam. Siis käid lihtsalt ja onad seal teistes kohtrites. Padja peale. Sari ona. Demos oli, on võimalik minna teise korterisse, siis seal on võimalik, sul on üks ülesse, et otsi padi ülesse. Miks ma teadsin seda? See oleks nagu kursis asjadega. Kuidas need värgid käivad? Me räägime ikka mängust või? Ja. Okay. Ikka veel ja. Aga jah, ma ei tea, sõike tore. Ta on rohkem sellise Eesti mängu vaibiga kui viimasel ajal need ülejäänud, mis ei ole nii, ei hea ega halb, see lihtsalt on, see on fakt. Et see on mingi teatud vaib on. Aga ma ei tea, jääb ootama. Wishlisti on wishlisti tasub panna. Ta on, näeb siuke nunnu välja. See, no, see unpackingu feel on tore, seal saad avastada ja uurida ja mõistatusi lahendada ja mida kõike veel. Vot siis. Lisaks sellele mängisin natukene üle pika aja Suicide Squad Kill the Justice League'i. Vaatasin natukene seda nimekirja mängudest, mis ma olen nii-öelda tänavus aasta game, mitte kui backlogi lisanud, game logi. Ja siis aegajalt ma ikkagi uurin seda nimekirja, siis kui on piisavalt aega möödas mõnest mängust, siis ma saan selle ära kustuta sellepärast, et see nagu aja jooksul on huvi ära kadunud. Suicide Squad on üks nendest, mille ma tahan kindlasti läbi teha. Vaata, ma tahtsin siin mingi veider nagu kontrast oli sellega, mida How Long to Beat ütleb ja mis minu mängu aeg on. How Long to Beat ütleb, et main story on 11 tundi, main plus extra on 19, ma olen kuskil PS5 andmetel 28 tunni juures. Ütle korraks uuesti, Sarv.
20, mitte 80. 28. Ah, 28, okei. Okay. 28. Äkki see on sit lihtsalt? Ma ei tea, mis ma olen teinud seal. Ma olen nagu see, ringi tujanud. Enne tahtsin ka öelda, et see how long to beat in, et ajad minu mõelest teine kord ei väga ei matchi. Või lihtsalt on asi selles, et keegi pole seda mängu mänginud päriselt. Võib olla. Igades sellin, need on faktid, et ma olen seal kuskil, noh, ületanud neid teatud piire. Mm-hmm. Completionist on 44,5, see on ka nagu natuke liiga palju. See on nagu juba teisel pool äärmust. Jätkuvalt üks sellisem, kuidas ma ütlen, nukramaid mänge sel aastal, sellepärast, et ikka veel on aru saada, et seal on hea mäng sees peidus, mida siis hoiavad tagasi need kõik need games as a service elementid, mis sinna on topitud ja see vaenlaste ühe ülbalisus ja monotoonsus ja kõik muu selline, et kui oleks single player mäng ja natuke variatsiooni sinna sisse lükata, siis oleks hästi lahe. Allan. Ja mina jätkan Hadesega ja lõpuks nägin päriselt kolmanda bossi ära. No võt siis. Ja et see, kui ma sulle kirjutasin, et Minotaur on siis, kes on tegelikult päris tugev, nagu keskastme bossi kohta on ta tegelikult liiga vastupidav. Et siis nüüd nägin päris bossi ära ja fuck that. Täpselt. Sinna jäi omal ajal ka minu Hadese. Kusjuures ma rääksin Nelega ja Nele ütles ka, et ta nagu reaalselt viskas selle tõttu selle mängu mõneks jääks kõrvale, aga nüüd ta vist täna hommikul või eile õhtul kirjutas, et ta tegi kolmanda bossi, tegi lõpuks ära. Mm. Siis ma mõtlen, et ma ikkagi pusin edasi, sest jätkuvalt mäng on reigelt lahe ja see, ma ei tea, tal on see nagu ta tekitab selle tunde sinus, et sa tahad selle mänguga nagu mässata, sest igakord sa saad aru, et sa veidi lähed paremaks. Ma kõike kindlasti viitsiks läbi teha, nagu nii-öelda seda... Sa mõtled see, et päris lugu... Jah, et sa pead seda mingi kuridi 10+ korda läbi tegema, et päris lõpuni jõuda. Kas siis see nagu nii-öelda päris lõpp on see, et sa võitled Hadesega või? Oli ju heides. Ja, aga see võitled temaga, tema on nii mina lõpuboss seal. Ka esimese ringi lõpuboss. Okei. Aga seal oli mingi see, et sa päriselt nagu põgeneda saaksid heidisest, mitte enda isast, aga sellest kohast, kust elata, mis on täpselt sama nimega, mis ei ole üldse segadusav. Ta sa elad oma isa sees või? Ei, su isa elab oma isa sees, enda sees tähendab. Mm-hmm. Ühesõnaga, nii isa kui koha nimi on heides. See on nagu... See linn, mis ta on tegelikult Tatarus või mingi siuke sellisem. Kui sa paned nagu elad Paide, siis paned lapse nimeks ka Paide. Mm-hmm. Põhimõtteliselt sama keis. Kas Paides elanud poiske nimi on Raju Reede või? Ei tea. Rajur Eede. See oleks päris jätka. Ja ei, selles suhtes, et heidese kohta mul väga midagi rohkemat öelda ei ole, et pusin edasi ja olen siiamaani veel positiivselt meelestatud, et ma vähemalt esimese tiiru sellest mängust teen kindlasti läbi, kas ma kõike seda 10 korda läbi viitsin nühkida, no eks näis. Mhm. Võib-olla minust tekib see kirg, kui see esimene nii-öelda saab hamba verele, et siis võib-olla saab edasi toimetada, aga selle valgus ma mängin jätkuvalt edasi ka seda Turtles Splinter Fate'i, mida rohkem ma seda mängin, seda rohkem ma saan aru, et see on siuke odav koopia heidesest, et isegi kolmas boss on sama ülesehitusega, siis kaks bossi. Bebop ja Rocksteady. Ja siis sinna vahel on reigelt palju suratud bossi vahefaase. Ehk siis, kus sa pead mingit kurati horde tapma. Ja siis sa mõtled, et kuidas kurati üksi seda üldse võimalik läbi teha on. Mm-hmm. Et see on nagu rämedalt tüütu ja sellega seoses ma hakkasin mõtlema, et mulle tundub, et selle mängu loojad vist ei ole nagu väga nagu Turtlesi varasemaid mänge mänginud,
et see kuidagi, jah, sul on need Turtlesi karakterid seal, aga ta nagu kohati üldse ei fiili nagu selle mängu seeria moodi, et ta on siuke veits puine on. Ja isegi need skillid ja mingid level upid ei tee seda nagu sujuvamaks. Plus see, et see Switchi performance on ikka päris jõudne. Mm. Et Rocksteady ja Bebopi boss fight oli ikka vahepeal sõnaotses mõttes PowerPointi slideshow, mis oli päris paha. Mis teha? Peab leppima sellega, kui tahad mängida. Just. Või siis ei mängi üldse? Ei, need, kes mängida tahavad, oodake aasta lõpuni, siis peaks tulema ka Steamis. See mobiilimäng. See mobiilimäng, jah. Mm-hmm. Steam, Splintered Fate. Nii, kas tõtab meile ka, mis kuupäev see on? See oli viimati neljas kvartal. Täpselt nii. Super Evil Megacorp on developer publisher. Päris irooniline nimi. Mm-hmm. Võt siis yeah. Need olid mängud sel nädalal enne veel kui me laigume uudiste juurde siis youtube.com/level1ee seal on selline kena tore nupuke nagu join sellele vajutades saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile ning kasutada meie lõustega emojisid nii erinevate videote kommentaarides kui ka livestreamide ajal kui need toimuvad ning sellele nupule on juba vajutanud seda võimalust kasutanud sellised kenatoredad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Lassi, Smells Like Racing, Palmer, Jorubiljon ja Snapster, aga on veel ka veel ilusamaid ja toredamaid inimesi, kes maksavad natuke rohkem, kelleks on Andres, Jutluste X, Karuonu, Jumal 69 Lamao ja Tonisium. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! YouTube'i varsti jõuab mõni Hitmani video level1.ee sinna tekib ka ehk varsti mõni uus artikkel seni kaua meenutagem seda, et Asterixi koomiks on üle pika aja jälle poodides olemas kohe tunda, et suvi on veel kas on veel head koomiksid? Jah, siitaks okay. Soovitan. Aga nad on õhukesed või üks paksemad või? No pehme kaanaga, aga mm-hmm. mitte nagu sellise, mitte me suvaline ajakirjaga. Mitte nagu see vanasti Tom and Jerry oli. Ja mitte nagu selline, ikka sellest kõvem, okay, nagu selline pakikam okay. Natukene. Mm-hmm. Eks siis, et sisulehed ja kaanelehed on erinevad. Jah, täpselt. Okay. Umbes nagu selle märkmiku kaas. Okay. Selline, nice. Natukene kõvem. Mm-hmm. Tahaks millegi pärast iga alla nii lause peale öelda vastu su ema? kas on paksem? Ei, su ema. Kas mulle mis solunud, et ta ei olnud eelmine nädal? Jah, tõenäoliselt. Allan sa puid. Süüdist ameeriklasi. Jätke parimad Allani solvangud alla kommentaaridesse. ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad The Crush House PC peale 9. august. Sam & Max The Devil's Playhouse Remastered PlayStationid, Xboxid, Switch ja PC 14. august. Kena Bridge of Spirits Xboxid ning Dredge The Iron Rig DLC PlayStationid, PC, Switch, Xboxid 15. august. Mm. Woo baby! Isegi mäng ilmub vähe. Jah. Aga varsti tuleb. Mhm. Mis see on, see septembri kuu tavaliselt läheb nagu full on pasarahaks selle päevaks? Septembri lõpp pigem. See on, millal ilmub uus Madden peale seda vist või? Mm. Või koos sellega, see avab nagu tavaliselt. Mm, see teeb sitalugia valmis. Selle sitalugia, jah. Mm-hmm. Ja siis hakkab sisse pritse tööle. Mm-hmm. Ai, see on samana, never mind. Asju jääb aina vähemaks. Ameerika üks viimastest mänguajakirjadest Game Informer pandi kinni peale 33 aastat. Kas meil on kellegi sellega üldse mingisugune isiklik suhe või? Mitte väga. Üleüldiselt ei, aga lihtsalt selline veider ja nukker asi, mida märkida. Kas Game Informer kuulus nüüd viimasele GameStopile ja siis selle sulgemisega oli ka, noh, see klassikaline see, et saad kuskilt internetist teada ja ei saa enam sisse logida ja mis iganes veel. Mm-hmm. Plus siis veebileht pandi niimoodi
pandi niimoodi lukku, et sa ei saa enam midagi järgi vaadata, seal oli lihtsalt see, et paneme kinni ja kui keegi tahtis Twitteris selle Game Informeri konto alt öelda, et okei, okay, aitäh, tšau, siis GameStop lihtsalt kustutas selle Twitteri kontora. Fuck GameStop. Vot. Kordi meemi aksjana. Ainuke asi, mille, mis on meeles. Üldse imestan, et kuidas kurat see GameStop üldse elus püsib? Funko popid. Okei. Okay. Need müüvad kõike muud. Kas sa mitte mingisugust beebilehti ei tahtnud teha, kus mingi kassitoid hakkavad müüma? Või see, mis ei see tegevjuht vist teenis oma raha mingi kassitoidu müügiga? Ma ei tea, võibolla jumal eest. Vaatasin dokki sellest GameStopi asjast. GameStop Cat Food. Bla bla bla, ma ei tea, mis see on. See ei kuidagi... Äkki see endine tegevjuht vist, jah, vahetele. The man behind the GameStop mania of 2021 has a new 250 million pet food retailer Chevy, but isn't going to the plan. Okei. Okay. See ikka oli mingi kassitoidu teema. Kuidagi kaudselt seotud. Vot. Aga jah, kurb. Ajakirjad on tegelikult lahedad. Kas see, mis see põhi ajakirja oli? Edge või? Meil oli Edge, jah. Edge'isime. Mis selles sai, pandi ka kinni. Ei, Edge ilmub. Okei. Edge on, millal... Kas teis keegi on ostnud veel paperikandjal mängu ajakirja? Aga ma ei mäleta, millal. Mingi paar aastat tagasi. Okay. Mina lasin emal siis tuua, kui Disco Elysium oli Edge'is. Okay. Siis ma lasin Soomest tuua Edge'i. Jaa, ma olisin viimati soomekeelset pelajat. Aga mul on küsimus, et Soomes kas... Soomes see eksisteerib päris hästi ju pelaja. Jaa, seal on pelaja ja pelit, kaks erinevat. Kas nad konkureerivad jah? Jah, kaks erinevat ajakirja. Aga on tänasel päeval üldse nagu midagi huvitavat sellistes ajakirjades lugeda ka või see on pigem siuke old news ja... Ei, aga sa ei loe ajakirju, neid ajakirju uudiste pärast. Piltide pärast. Ei, no, seal on, noh, sa loed arvustusi sellepärast, et sa tahad teada, mida need konkreetsed väljaanded kirjutavad. Ja siis sa loed neid erinevad artiklid, mis nad välja lased, nad teevad mingid erinevad nagu sükseid mingi konkreetse mängu arendamisest ja mingid stuudioprofiile ja sükseid asja. Kes kunagi digi ostis? Kes viimati digi ostis? Ma ostin viimati digi 9 aastat tagasi. Jeez Christ. Ma ei tea. Ma, sest see läks nii fucking mingi kuradi telefoni keskseks ära. Ma ei viitsi nendest Android ja iPhoneidest lugeda. Ma ikka aegajalt võtan ajakirja letist digi kätte ja siis vaatan, et too mingi pool lehe külge mängu arvustust. Kokku ajakirja peale. Kokku terve. No okei, okay, pool on natuke liialdus, aga no, üks lehe külge. Üks lehe külge. Okay. Mingi aeg ikka nagu mängu arvustus oli seal palju, et ma ikka vist aegajalt vaatasin. Nüüd on jah, see täiesti kokku võimalt. Seal mingi üks mäng on ja siis see on nagu kõik. Aegajalt siis ossin veel, kui vist Rainer kirjutas sinna ja Jan Pillav ja Ragnar ja... Kas siis asin selles, et mängurid oska lugeda enam või? Võib olla, jah. Ei tea. Pigem on see, et keegi viitsi vist neid arvustusi väga lugeda. Just ma võtan, mitte nagu meie vanused, vaid pigem nagu nooremad, et neid koti see. Sa vaatad ainult numbrit metakriitikust. No põhimõtteliselt küll. Ja siis vaatad how long to beat, jah. Jah. Palju sul vaja? Piitid ise veits. Selle peab küll ehk. Kõigepealt edged ja siis piitid. aga siin kohal küsimus siis level 1 ajakiri millal? No võt, ma olen aastaid mõelnud selle pealt. Mis see oli, kuridi? Oota, see mingi kickstart, see olid need paar tükki sellised, mis olidki... Noh, ei olnud sellised regulaarsed ajakirjad, vaid spetsiifilised, et siukse ajatuma eesmärgiga. Aga mõtlen selle peale, et ikkagi kui see aasta tuleb Eesti mängutööstusele legendaarne, et võibolla... A profound waste of time oli see. Okei, okay, aga seal noh, pigem siis probleem tekib selles, et selleks tuleb, noh, et kuna see EOS on nagu kahjumlik projekt, siis tuleb nagu ikkagi vähemalt üks projekt üks kasumlik olla, millega saab nagu asju kinni maksta. Jah, no see on, ma arvan, et see on selline hooandjalaks, aga see on enne ei hakkagi tegema. Ei, no, kas pead ju teadma, milles sa teed? Ei, no, ma mõtlen nagu füüsiliselt midagi hakkad tegema. Kas hooandja töötab üldse? Peaks ikka. Viimati töötas. Vaatame. No seal hooandja puhul on ikkagi see sama teema, et sa paned mingisuguse kooli ja siis kuna sa seda kooli kunagi ise kätte ei saa, siis sa lükkad mingi pool rahast ise nagu vahetult enne sisse. Rebecca Kontuse vinüülplaat Homme on näiteks siin kohe esilehel. Oh, yes.
85% kogutud ja 23 päeva veel. 511 eurot siin praegu. Nii odavalt saab vinüüle või? Või siis anname koos hoogu raamatu sinise liblika lend väljaandmiseks. No see on juba ju... 40 prosse ja 260 eurot ja 43 päeva veel. Okei. Ja siis töötab. Jah. Saab ikka. Rohkem polegi, ainult 4 tükki. Ainult 4 tükki, jah. Ja need on varm meelen, et need on ikka, vaata kõik aktiivsed projekti. Eestis ei ole vaja rohkematele projektidele hoogu anda, me oleme nii rikkas rahvas. No näed, raamatu Tõrva politseimajast ja politseinikest väljaandmine. 62 prossa, 2171 eurot, 8 päeva veel. No. Kuule, see annab lootust ju. Millest me räägime? Tõrva politseinikest. Kas... See oli päris hea, jah. Aga kas Tõrv oli see, kus 90. alguses mingid politseinikud surma said, mille pärast seal kuskil see mingi lollakas ausamas on? Milline on lollakas ausamas? Mingi ruut, sees tühi. Ma ei saanud väiksel aru, mis see oli ja siis ma kunagi kuulsin, et see oli mingi 90. mingi narkokeissi tõttu said see mingid politseinikud surma. Aga võimalik, jah. Kuigi Tõrva vist on üsna kogu aeg siuke rahulik linn olnud. Aga noh, ega seda ei tea, mis 90. alguses oli. Ei, kus Tõrva asub üldse? Eestis. Lõuna Eestis. Ah, siis ei ole Tõrva see. Ma vaatan, Helme koopad on Tõrva ligidel. Helme koopad? Helme koopad. Martin ja Mart Helme koopad. Kas on see koht, kus nad lõpuks üles puuakse või? Ei, see on see, kus nad oma... ei, vahet ei ole. Tõrva on linn Lõuna Eestis, Tõrva valla keskus. Tõrva asub Valga maakonna keskosas Õhne jõe ääres. Maakonna keskusest Valga linnast 30 kilometrit põhjas. Mikka ei saa mitte midagi aru. Tõrva on üks Valga maakonna kolmest suuremast keskusest Valga ja Otepää kõrval. Ah, see on okei, Otepää. Ma tean, kus Otepää asub. Lõuna Eestis. Oi, Jeesus Kristus. Oi, ei tore, hästi läheb. Kas Otepää asus väikse suure munamäe vahel või? Nagu spetsiifiliselt või? Jah. On seal vahet või? Kuskil seal. Mõlemad on künkad. Sa ei pane tähele. Väikse suure muna vahel asub. Mul just üks... Go see a doctor nagu. Mul just üks... Ta võiks olla natuke väikse maha. Sõber käis seal kandis poissmeeste õhtu raames ja siis ta sõitis rattaga mäest alle ja ta murdis roid ära. See oli nii naljakas. Võt siis. Kas ta põgenes mingi kohalike külameeste eest? Ei, see oli mingisugune siuke... Et näed, peigmes pidi sõitma ja tema pidi sõitma, kuna tema oli ainus, kes oskas siis. Ei osand. Võt siis. Rääkides asjadest, mida jääb kogu aeg vähemaks, siis Nintendol sissetulekuid. Siin on korralik kukkumine olnud. Ma näen siin mitmeid erinevaid numbrid, aga... 55-70 prossa võrreldes eelmise aasta sama veerandiga. Aga see on siis nagu käive või kasum? See on mingi kõredima... Asi. Mingi asi. Kõik kokku. Okay. Aga seal ei ole midagi välja ka lasnud. Mis toodavad raha tuleb tühja koha pealt? Eelmisel aastal oli ju Zelda ja kõredi Super Mario film, mis andis korralikku tõuke. Mängud olid vist mingi 46 prossa all. Sel aastal on Luigi's Mansion 2 ja see teine asi. Mina vaatasin... Princess Peachi mängu. See ka. Aga see oli vist enne. Ja Paper Mario oli... Paper Mario, jah. Paper Mario oli just jah, täpselt seda. Mina vaatasin just Super Mario filmi ära. Kas meeldis? Inglis keeles sõna meeldis, jah. Otsisin, kas ma kuule, millist äält tegisid enne, aga siis... Aga see oli inglis keel. Said aru, et oh wait. Ta oli väga nagu, mulle meeldis selle kogu visuaalne ülesehitus ja siis see, kuidas ikkagi vahepeal need mingisugused kaadrid lähevad sinna klassikalisse külgu vaatas Marios ja siis see, kuidas nad seal alguses jooksevad. Et kui nad tahad seda oma esimest tööd minna tegema ja siis see, kuidas lihtsalt... Ehitusel. Ja siis see oli Super Mario level. Ja siis on kõik mingid sellised väiksed asjad. Et tegelikult jah, väga tuus on, kellel on võimalus vaadake. Kus seda teie eestikeelset versioonis ei vaadata? Kas ta oli Telias või? Teli on ainus koht. Üks oli ja sellepärast, et sellest on mingi selline versioon ka, kus on see klassikaline Eesti dublaas, et... üks mees loeb peale.
ja sa oled sina. Aga see ei ole mina. See on see, kes seda mingit neid seepe peale loeb, siukse hästi monotoonse. Hüppa, Princess Peach tuleb. Ei, see on ju Princess Aprikos. Aprikos, ei, ta oli vist ikka Peach oli. Peaches. Kas need laulud tehti ka eesti keelde? Malmsten vist tegi seda. Oli Malmsten või? Kes tegi Bowserit. Oli küll laulis mingil, kuidagi mingil maal vist. Kas on vaja? Kas nagu Malmsten on Eesti Jack Black või? Oota, Super Mario Bros. Ma ei taha tellida. Ei, K3 oli see sit versioon vist, jah. Ma tegelikult isegi tahaks nalja pärast seda eesti keeles vaadata. Ma tahaks isegi kuidagi talletada seda, aga miski pärast. Aga siis me peame raha kokku panema ja käpsakardid vahele ja... Ai, Seppo Seeman oli vabandust, oli Bowser. Ta Seppo on siis Blackjack, jah. No ta on natuke suurem kõhukam tüüp ka. Malmsten on nii ennast kõhnaks joond. Sellepärast, et ta mängib joodikud igas filmis. Kus juures üks päev... Method actor. Üks päev nägin Malmsteni telliskivi rimees. Tuli enda autost välja ja siis ta oli ka täpselt siuke, nagu ta oleks öö läbi joonud. Ma arvan, et see on lihtsalt look. Ma arvan, et ta tegelikult ei joo. Tal on oma, ma arvan, et isegi... Ei, ta hakkas rimisse minema, aga siis ta trepi peal otsustas ümber pööres tagasi ja läks autosse ja sõitis kummivilinal minema. Kas see ka elu 24-le saatsid vihja sellest? Ei saatnud. Miks? See oleks eriti hea. Miks Mike Mausten ei läinud poodi? Küsisime kommentaari. Ma ei viitsin. Sellest oleks võibolla raha saanud. Ei tegelikult nad vist ei anna raha vihjetest. Vist jah. Ma ei tea. Isegi kui see oleks on, siis oleks Eesti mastaabis oleks see. Siin on sulle 10 eurot. Ei, see peab... Ja need summad on väiksed ja see peab olema ikka mingi väga pänger uudis. Siis saad soiti. Et sa saad üldse nõuda. Aga kümpa eest saad sa 0,1 Nvidia aksjat. Veel jah. Andri, kuidas sulle... meeldis see uudis, et Request 2 tuleb? Mul meeldis see uudis väga, aga see trailer on kohutav. Mis seal oli mingi kõrdi ameeriklane karjus seal põhimõtteliselt? Põhimõtteliselt kogu gameplay on mingi POV vaade mingi sun autos seest, mis on mingi lainurk ja käed on välja venitatud. Aga mulle nagu meeldib see, et ikkagi nad hoiavad seda Sandrit elus ja tegelikult see ka väga mingisugust alternatiivi ju sellisele romurallile ei ole. Ja... Request oli väga hea mäng, on siiani väga hea mäng ja tegelikult siis mul väga palju tuttavad seda siiani mängivad. Kõige ta on igasuguste nende season passid ja mingi muu pasaga minu mõttes natuke ära rikutud täiega. See on mingit igast mingit sisu ja asju juurde toodud, et umbes, et võtad selle season passi ja siis sa saad omale autole hai saba peale panna. Steamis -60% 11.99 hetkel. Täitsa isegi mõeldav. Palju see need lisapakid on? Complete Edition on 22.33, okay. Seal on kaks, Season Pass 1, Season Pass 2. Oh, mis meil siin on, selline mingi Mendi auto. Kas Season Pass saab eraldi kosta või? Ja kindlasti saab, aga kas need on soodukaga ka või? Jaa, 7.49 on üks, tavaliselt on 14.99. Okay. Ja ka teine on -50%, 6.49. Päris kallis tegelikult. 22.33 ei ole tegelikult üldse hulju. Alland, su ema on kallis. Steam Deck Verified. Ma vist seda isegi Steam Decki peale mängida, aga kus juures hästi üllatav on see, et sa saad ju põhimõtteliselt täis mängu mobiili peal ka mängida. Muidu ma maksab vist mingi 8, aga ma sain ta mingi soodukaga 1 euro eest, siis ma alati, kui ma mingid mobiile testin, siis ma mängin seda päeva requesti. Kui see on? Mobiili? No kui sa puldi paned järgi, on hästi. Aga kui sa ei pane, siis pigem ei mängi, jah. Ma siia maani ma ei saa aru, kes tahab mängida siuksid mänge mobiili peal. Nagu selles suhtes, et noh, mobiili mõte on ju see. Sa ei taha, aga sul on see võimalus. Aga keegi ikka mängida. Aga miks sa kasutad seda võimalust? Sest et sul ei ole teist võimalust. See on su ainus võimalus. Huvitav see, mis seal oli. Samsungi see kuredi kokku käiv. Jah, siia nii on. Huvitav, kuidas selle peale Breakfasti mängida oleks? Ma võin sul näidata pärast. Kui see nagu tõmbata laiali. Võin sul näidata pärast. Nunnu. Võin sul veel pärast igast asju näidata. Selles ma ei kahtlagi.
Küll aga ei saa Andri Allanile näidata Avavdi sellepärast. Kas nad ütles ka, millal see Breakfast 2 tuleb? Ei. Lihtsalt, et tuleb? Lihtsalt tuleb. Kuradi soomlased, no? Jah. Ütle siis, millal tuleb? Praegu ilma kuupäevata. PC, PlayStation 5, Xbox Series konsoolid. Avavdi uus ilmumiskuupäev saab olema 2025, 18. veebruar. Ok. That's about it. Aga see oli algul vist ju plaanitud novembris. 12. november oli see nii-öelda väidetav kuupäev, kus mis lekkis siin vahepeal, aga ametlikult ei olnud seda nii-öelda konkreetset kuupäeva välja öelnud. 2024 lihtsalt oli. Pidi lihtsalt 2024, jah. Täpselt nagu Indiana Jones on praegu ja, mm-hmm. ja siis neil tuleb ju veel see Stalkeri lükkus novembrisse, siis tõenäoliselt on hea lükata sealt üks mäng ära, et ei oleks liiga, mm-hmm. liiga tihe. No ma ei tea, ega see avaud nagu nii ei ilmselt mingit masse ei murra. Jah, aga kui Xbox on, kui see on Xbox, kui sa oled Xbox ja sul on aastaid suhteliselt kesine slate olnud, siis võibolla ei tahaks lükata kõiki enda suuri mänge sama kuu, sest samm mingi paari nädalase vahega välja. Et see, no, et see on eriti, kui sul on kõik need asjad game passes, mis nagu soodustab seda, et sa tirid need alla ja, ja mängid neid. Täna just mõtsin selle peale, et siis kui mul One X oli, siis oli nii lootusrikas see, et Xboxist võib isegi nagu päris asjalik konsool saada. Siis kui Series X välja tuli, siis lootus läks lihtsalt kolin, aga mäest alla nagu Andri sõber. Milline sõber on mäest alla läks? Sõitis ju rattaga mäest alla. Aa. Ahtast räägid või? Millal see jutt veel oli? Ma ei mõtle. No OTP ja muutud roie. Aga lihtsalt see sõitis mäest alla, sest mõtlesid nagu Allani käest kuulda midagi, mis nagu tähendab trend või nagu jalgrat, nagu seosta seda. Et see mõtlesid sõitis mäest alla, et nagu autoga ja ei, me räägime treeningutest. Aha, jah. Jopp, Antonio. Ma mõtlesin, et nagu Eestis ei ole mägesid, kuidas sa mäest alla sõidad. Künkast alla. Ema on sul künkas. Issad juba. See oli nii halb. Lihtsalt nii soolane, et Andri kiusab sind. Ma juba unustasin ära. sa pead elus hoidma seda toksilist kultuuri. Jah. Toksilist kultuuri hoiab elus ka Bungie, kes nüüd hiljuti lasi lahti 220 inimest, mis on siis 17% nende senisest tööjõust. Destiny 2 saab läbi ja siis neil ei ole tööd rohkem anda. Mis on päris huvitav, sellepärast, et neil ei olegi Destiny 3 plaane vist korralikult. Destiny ei, nad nüüd ei teegi vist enam rohkem Destinyt, et sellega nad tõmbavad joona alla. Nad ei tea, mida nad teevad. Nad teevad maratoni praegu. Aga Destiny puhul ongi nagu väga selline lahtine, sest vahepeal oli mingi jutt, et nad tegelesid mingi spin-offiga, mingi third person shooter või mingi selline third person mäng. Kas Destiny mitte polnud omal ajal mingi kõige suurem eelarvega videomäng või? See oli see 500 milli, aga see just oli see, need kõnedima turundus ja värgid olid sisse lisatud. Aga siis see oli veel siis, kui Activision all vist oli? Jah, siis see oli Activision oma, jah. Kas esimene osa oli ka Activisioni alt? Jaa. Okei. Esimene oligi sealt alt, jah. Teine oli kindlasti, jah. Okay. Tähendab, teine tuli täpselt niimoodi, et baasmäng ja kaks expansionit tõid Activisionilt ja siis nad lõid lahku Activisionist ja siis nüüd viimased paar tükki vist on Sony jalt välja tunda. Midagi siukest. Jah, sest Sony ostis nad ära aastal 2022. Mis siin aga? 3,6 miljardit dollarit. Mis no, nagu suht odav. Võisid selle 500 miljonit sinna sisse. Mis on nüüd praegu mõtted on, jah, jumal, nagu sitaks vähe ja. Tegelikult. Kui eriti kui Microsoft ostab see mingi 70 miljardit Activisioni ära. Mõtle, kui nad, kui Bungie oleks neile jäänud, siis oleks Bungie tagasi Xboxis. Päris huvitav. Siin kritiseeriti Bungie tegevjuhti Pete Parsonsit, sellepärast, et ta on agaralt ostnud vanu autosid kokku. Mingid sapakaid, jah. No sellised vintage asjad ikka, no. Sapakas ongi vintage. Ei, nagu mingi Chevrolet ja Lada, ja 61. aasta Chevrolet Corvette.
niisugused asjad. Mis hinnaga siuksed autod liiguvad? Mis meil on siin? Winner 91 500. See ei olegi nii palju. Ja. No, mingi paar miljonit on kulutanud enda peale. Siin räägiti üks mingi endine töötaja ütles, et mingi paar päeva enne vallandamist Parsons olevat lihtsalt autosid näidanud. Või see päris see oli täpselt see, et vaatoori. Sina ei saa kunagi tundma. Vaata, mis ma olen ostnud. Kas see oli see nali, et ülemus tuleb uue auto, mingi uue luksusautoga tööle, siis töötaja küsib, et noh, et kus said selle, sest noh, et vaatad, kui sa oled tubli, kus teed aasta otsa tööd. Siis ma saan järgmisel aastal teise veel oma lasta. Mis laseb listis kärtsu peeru ka ja ütleb, et nusta rikka mehe peeru. Ja siis teeb... Ei lähe seal korusel välja. Siis teeb pitsapeo ja vallandab kõik. Jah. Tuleb pitsapidu. Oi, blää. Võt, need olid uudised vist. Vist ei ole midagi uut. Valland, pane nüüd proovile ennast. Pane ennast valmis. Sellepärast, et oota, kas te Last of Us season 2 seda teaserit nägite? Mina ei saanud aru sellest. Mis seal aru saada? No et ei, ma pääsin ära. No, Joel ütles, et jah, noh. Aga kas see nagu see ainus teaser oligi see portrait formaadis Twitteris või? Ei, see oli selles HBO Maxi mingis tutustavas videos, mis oli nagu päris mõõtades ka. Ah, okei. Et ei olnud ainult see TikToki ruut. Aga jah, täitsa tore. Seal oli näha seda ühte tseeni mängu algusest, kus häbi on seal kuskil aia all ja zombid on seal aia peal. Eesti üritab seda läbi pugeda. Ei no, sõmmas, et te lasta vassi teist hooga, mina ootan väga, sest esimene hooga oli sitaks, jah. Sama. Nii siis, aga... Mitu numbrit? Ootan, ma otsin selle kohe üles, aga on aeg rohkem kui sul praegu on. On aeg triloogia kokku tõmmata. Triloogia on siis Allanile mõeldud viktoriinid Ubisoft või ei. Kolmas osa on... õige põnev, aga ka kõige mahukam neist, kohe ütlen selle palju. Nii. No mul on 25 praegu kirja pandud. Mul on siin 37. See on ju peaaegu sama suur nagu. Oi, mis väidetavalt ei tohtinud suur olla. Aga teises osas oli ju nali selle kohta, et sul on suurem kui ma arvasin. Jah. Ühesõnaga, selle mängu premis on siis sarnane esimesele viktoriinile, kus me võtsin erinevad geneerilise nimega mängud ja siis küsin, kas need Ubisofti omad või ei. Sel korral on kõik mängud Ubisofti mängud ja sina pead ära arma, kas see on päriselt ilmunud teos või olen selle mina välja mõelnud. Ja ma vain pidin niimoodi kuidagi no saab nii hakkama ja siis paari mängu puhul olen ma teinud mõningase muganduse sest neil on olnud nimes mingi aala selline asi nagu VR või muu selline indikaator mis viitab sellele et mis platformil ta võis ilmuda ja mis on natukene liiga selline ilmselge giveaway aga muus osas kõik on jääd samaks. Nii, kas sa oled valmis? No, eks see lase käia. Ghost Recon Jungle Storm. Battles of Prince of Persia. Assassin's Creed 2 Discovery. Ma lugesin neid nimesid, siis ma olin ka üllatunud, wow, päriselt. Oot, selles suhtes, et ju oli see, et kas kõik on Ubisofti mängud, aga et kas on päriselt olemas. Jah, jah. Far Cry Dive Into Insanity. Okei. Ja siis kõik muidugi saate kodus ka mängida, Andri pane Allani peale tagasi. Pilt. On Allani peale. Jah. Vahepeal. Sest et sa rääkisid. Jah. Driver 76. See on viies on ju.
Vaat, ma teen teie vahel lai montaasi lihtsalt. Okay. See ei ole see, et ma vahepeal kui Tinderis olen. Aga see ka... Ära igaks üks kästi enda mingit kränni pornut siia telekas. Ma ei taha, pane siia alla nii pea kõrvale see, kuidas sa swipeid. nii, number 6 oli, jah? Või tähendab, sul oli 5, aga nüüd tuleb number 6. Far Cry Instincts Predator. Prince of Persia Harem Adventures. Okei, see kõlame päris hea porno. See on väga hea porno mäng. Assassin's Creed Bloodlines. Driver Renegade. Number 10, Ghost Recon Shadow Wars. See ei olnud nii naljakas. Natuke oli. Shadow Wars kõlab täpselt see, et sa mingi vend on siit ala kuskile, siis võitab selle kuradi kõhu kinnisusega. Kellel, mis connection? Ära rohkem rohongerat, joo. Far Cry New Dawn. See oli 11. See oli 11, jah. Driver LA Undercover. Ja nii driverid on raisk, tead, drive'i vähem ausalt. Rainbow Six Lockdown. Tuleme selle juurde tagasi. See oli nüüd 13. 14. Prince of Persia The Fallen King. Ghost Recon Island Thunder. Rainbow Six Extraction. Rainbow Six Rogue Spear. Driver, Speedboat Paradise. Kas see mõni nagu päris mäng on? Siit on päris palju päris mäng. 19. Driver, Vegas. Hea kombo. 20. Prince of Persia, The Forgotten Sands. Kõige hullem on see, et raudselt mingi osad mängud tegelikult, mis ma olen ei pand, on kuskil Game Boy Advance peal olemas tegelikult. Sinna tuli nagu Ubisofti mingit rämedalt palju paska lihtsalt, tegelikult nimed olid ka nagu sellised, et sa ei oska unes ka siukseid näha. Kas sa oskad unes näha sellist nime nagu Far Cry Vengeance? 21. Okei. Ratsa või siiga olla. Assassin's Creed Altair's Chronicles. Mis asi? Altair's Chronicles. Altair oli see tegelane. Millises neist? Esimeses. Oli Altair esimene. Oi, ma mäletan. Sest Ezio oli teine. Mm-hmm. Siis tuli Connor. Ma ei tea, mis Black Flag tüüpi nimi on. Mis tuli Connor, jah. Siis oli Arno. Ja siis tulid need kaksikud. Nii, igates 22 oli see. 23. Rainbow Six Critical Hour. Driver Parallel Lines. Mis platvorm? Ma ei ütle. 25. Ghost Recon Desert Siege.
Rainbow Six Urban Crisis. Vabandust, Urban. Prince of Persia Escape. Assassin's Creed Unity Arnos Chronicles. Nüüd sa vähemalt tead, see on päris nimi. Päris tegelane. Kui see 28 edeks. Et kui Arno ja. Kui Arno Assassin's Creediga koolimaja jõudis. Jah. Kui Arno oma sihtmärgini jõudis, siis ta oli juba surnud. 29. Rainbow Six Shadow Vanguard. Number 30. Far Cry Paradise Lost. Assassin's Creed Identity. Mis esi? Assassin's Creed Identity. 31. 32. Ghost Recon Predator. Kas see mingi laste porno, jah? Doktor Disrespectiga peasas. Aga seda, see uudistust välja, kui Doktor Disrespect tuli tagasi, pani Twitterisse pildi sellest, kuidas ta on male laua taga ja siis nagu see, kes vaatab seda pilti, selle POV on, sest tema poolel on nagu male punktid ja siis sinu poolel on need kabemad. See on see klassikaline, et when you're playing checkers, I play chess. Ja siis kõik hakkasid meemima seda, et kuule, see on kuidagi väga kahtlaselt madalal on see POV, et see on nagu, kas see on lapse vaatevinklist. Ja siis seal teisel pool võiks olla see top G, ainu, ja siis tegelikult üks katsub lapsi ja teine müüb trükkuid väidendavalt. Sama verse kaks kannikat. Nii, mis meil oli Ghost Recon Predator? 33, Prince of Persia, The Shadow and the Flame. Rainbow Six Lone Wolf. Mis 34 või? Jaa, 34 Lone Wolf. 35 Ghost Recon Advanced Warfighter. 36 Assassin's Creed Pirates. Ning 37 Ghost Recon Phantoms. No nii. Oota, 13. Oli mis see siin? Nii, oota, läheme tagasi. 13 jäi lahtiseks sul. Rainbow Six Lockdown on 13. Kuidas, mis sa ise arvad, kuidas sul läks? Sitasti. Sest ma millegi pärast kahtlustan, et on sitaks palju mingeid telefoni ja advance'i mänge ja mingid Xboxi, esimese Xboxi mänge. Kaks tükki tuli ikka õiget. 16 õiget. Pole paha. Kogu selle viktoriini kimmik oli see, et need kõik on Ubisofti mängud. Need mitte ükski neist ei ole välja mõeldud. Päriselt. Jaa. Oot, sa tahad öelda, et Rainbow Six Predator on olemas. Ghost Recon Predator. Jaa. Mille peal? Oota, vaatame kohe selle üle, aga see on täiesti olemas. Jah, see mingi mobiilikas vist. Suuremad osad sellised, mis on kahtlased, on... ei ole. PlayStation Portable. Lice. Sa tegelikult ju ütlesid, et need on kõik Ubisofti mängud. Ei, ma ütlesin, et need kõik on Ubisofti mängud, aga kas need on päriselt või siis mina olen välja mõelnud selle geneerilise nime. Sa võtsid siis põhimõtteliselt lihtsalt ühe listi Ubisofti mängudest. Ma tegin seda niimoodi, et see idee oli kogu aeg, et ma mõtlen nagu poole niiste välja. Aga siis ma vaatasin seda nimekirja, mis mul lõpuks oli nagu nendest potentsiaalsetest nimedest ja need kõik olid nii geneerilised mõttes, et nagu ma ei hakka isegi aega raiskama. Ma lihtsalt panen nad kõik siia ja siis vaatab, kuidas see
kas sa tahad öelda, et see Arno Chronicles on päriselt olemas? Ja, siin on igasugused mingid mobiilikad ja jumal teab asjad. Siin need vanemad Assassin's Creedid, mis on mitte nagu suurtel platformidel, et mingi PSP ja DS ja 3DS ja seal on nagu hästi palju. PSP peal esimene osa oli ju mingi teise nimega, aga... See oli see Bloodlines, mis oli ka siin kirjas. Ja, just. Minu mõelest kõige naljakam oli ikkagi Pirates, Assassin's Creed Pirates. See oli mingi telefoni mäng raudselt. Arnus Kroonikus on ka ja mobiilikas. Täiesti debiilne. Ma kõen järjest enam aru saama, miks see liettu, et nii siit aasta läheb. Oh, see mingi külgvaate suhtse. Kuule, kui sul on nagu sellised nimed, milles sa nagu... Sa mõtled, et kas need inimesed olid nagu mingi seene all või mille all nad olid? Kui nad... See on nagu... Osad nimed olid täpselt sellised, et see põhimõtteliselt vaata, seal hästi palju Androidi peal tehakse mingit neid plagiaat mänge, ja need on täpselt kõlavad nagu suksed, et nagu see ei ole ju päris, noh. Ja need kõlavad küll, ja Driver, Renegade, see oli 3D, oli seal ka kirjas tegelikult algselt. Ja Far Cry, Dive Into Insanity oli VR vist. Oota, mille peal Driver 76 siis oli? PSP. Kas see oli, sest sa, mina tean Interstate 76. Kui sa paneksid tähele rohkem Ubisoft Baltics Instagrami kontot, siis sa oleksid selle õigesti vastanud. Aga mul on feed perses. Mis seal öeldi, et saad seda mängu osta jälle? Ei, sellepärast, et nad on teinud aega neid küsimused, name that game. Ja siis, siis sa oled ainus, kes vastab. Ja siis ma olen alati ainus, kes õigest vastab. Sten. Kuna nemad minust välja ei tee, siis mina peaks neist tegema. Asi peab kahe poolne olema. Okei, okay, okei, okay, fine, fine. Ubisoft Baltics. Ja, aga igates seda on küsitud. Ma tegelikult väga tahaks teada, et kõik, kes kaasa mängisid, et palju neile reaalselt õigesti. Ja ma ei usu, et mitte keegi... maksimum punkte saab. No võt, siis praegu on... Kui sa just Wikipediat või asja ette ei võta. Nii, vaatame. Näe, sa oled likeinud ka seda. Monday Mysteries, name that Ubisoft game, aga see on Driver 76. Kas seal ongi põhimõtteliselt kaks laiki või? Kule. Esimene juuli, mina ja Allan, jah. näita mulle korraks see kontot palun. Mul tuli meelde, ma sain kunagi ühe kasutatud PSP ostuga selle mängu kaasa, siis ma viskasin prügikasti selle. Sest see ei plaati töödanud. Okei. Siis saab aru, aga no joh, ei tii. Igatahes kingituseks võtsin riiulist aastal, mis 2016 käisime Gamescomil või? Sul on see alles. Mul on see alles, jah. Ma tahasin just otsida, kas ma leian enda oma üles. Ühesõnaga, see on vinüül. Vinüül, oho. Mul ei ole mängijat, nii et palun. Ma ei tea, mis see teine pool on. Esimene üks pool on see, kõrdi ma Mother Russia Bleeds, aga ma ei tea, see on mingi kahepoolne siis või. Kurat, ma olen kade allan. Ja tegelikult mul peaks ka kuskil olema. Ma olen kode, aga mul on endal ka see olemas. Aga ma tahtsin kahte. Ma ei ole 100% kindlasti mulle. Sest et ma mingi et võtsin lahti selle Overwatchi ajakirjanika pakis olnud vinüüli ja siis kuulesime seda. Nii, kas see oli hea? No ühel pool oli üks lugu ja teise pool oli teine lugu. No siis on... Sarnane. Siis on sarnane case. Üks team song ja ma ei tea mis... Eiter. Ma ei tea, mis see siis on. Vaatame, kas see on üldse mäng. Eiter videogame. Oh, näe, ongi. Mis mäng see? Mingi pixelated bullshit. Action RPG built around exceptional combat and formidable challenges set nice. In a mythological Norse world. Minu mõelest nad seda ei näidanud kordagi kuskil. See ma ei küll nüüd mäleta, et see oleks olnud kuskil meie... See on ju selle... No. Mother Russia Bleeds, või? See on... Jah, on küll, jah. Nii, ootame. Devolveri väljastatud mäng. Jah, published by Devolver Digital, jah. Ma olen kogu aeg mõelnud, kas see on hea mäng. See on beat em up. Ta on okei mäng. Ta on okei pigem, jah. Lihtsalt selle nagu maailmas toimuv, aga see nagu kuidagi... See kujundus ei kutsu, kutsu seda mängu ostma. Aeg oli teine. Aeg oli teine. Võt. Siuksed lood. Aga aitäh. Ja aitäh ka kõigile teile, kes te vaatasite ja kaasa mängisite. Jätke siis enda parimad solvangud alla kommentaaridesse. Mingi muu küss oli veel ja siis... Punktiskoor. Punktiskoor ka, jah. Ärge seda unustage. Ciao. Ciao. Palju Nvidia see maksab praegult? Mina ossin sotiga. Sotiga. Kui äkki peaks koostama?
Siin eile oli... FOMO või? 93 korraks. Tunned FOMO? Ei, FOMO ei tunne, lihtsalt mõtlen, et kuskile välismaa ettevõttes oleks hea investeerida. On aeg üles kasvada ja täiskasvanuks hakata. Fuck videomängud ja aksjad on see, kus on õige gameplay. Ja just, parim gameplay. Parim gameplay. Sest indi. Võid põleda nii, et... No aga sa võid ka sitte Ubisofti mängu osta. Kui valida, kas soti eest siit Ubisofti mäng või üks Nvidia aksja, siis ma valiks selle Nvidia aksja. Kas see siuke küsimus sul oli selles lõpus olevas Ubisofti viktoriinis? Et kas aksja? Kas Ubisoft või aksja?